ọba fídíò àtòrí ẹni tí ó sùn ọ́ ṣe bí bàbá tó ṣe bàbá lórí gbogbo nǹkan tá a bá àtàwọn kan bá ń bà bí dídán dídùn tẹlẹdùmarè ọba tó ní dédé àti dáradára ni ẹni tèrè èjì tèrè kọlọba mi Èdùmàrè dénìyàn ẹ̀gàn kì í ṣèbùgbé òrìṣà òkè tí bá tí ọlọ́run ọba mi ò lọ bí kan bí gíga gígùn kò sálàfi bí aṣẹ̀dá mi gbẹ̀ngbẹ̀ níṣẹ́ olúwa gbàgbà níṣẹ́ ẹ̀ iṣẹ́ Elédùmarè ló mú mi yanu àìlè ìpàdé ìbálògùn ọ̀run jìnnà rere láàfin ẹ̀ lọ́run kí gẹ̀gẹ̀ kiribiti kí ló fẹ́ tóbi tó ríṣà ńlá láéláé ẹ ò ní gbọ́kú Olódùmarè mímọ́ ni ọ́ o ìwọ ló sì tún ní mímọ́ níná lówó níná lọ́jà ọlọ́run ọba mi nìkan lè gbé sórí àtẹ òbí kọ́ ló jẹ arúgbó ọjọ́ ọba dúà.